Ia biasanya bermakna ta'diyah atau mekan awalan akhiran an. Contohnya apa? Contohnya nazala artinya turun. Kalau diikutkan wazan fa'ala menjadi apa? Nazala artinya menurunkan. Fahim dong? Sebanyak anak membaca Al-Quran di pondok ini kita mendapatkan pahala. Sebanyak anak sholat di tempat ini kita mendapatkan pahala. Belum lagi di saat mereka menjadi ulama. Harapan kami pesantren terus berkembang. Dan husnudzon kami akan berkembang. Maka dari itu kami ajak Anda, para perindu ridha Allah, ayo kita ikut andil dalam besarkan pesantren ini. Semoga dari pesantren keluar ulama-ulama penerus dakwah baginda Nabi. Amin. Maka jangan ragu untuk bergabung. Inilah orang cerdas. Kalau kita mengandalkan ibadah kita melakukan sholat sebanyak apapun sangat terbatas. Ngaji Quran sangat terbatas. Tapi kalau kita ikut andil dalam program besar semacam ini, sebanyak anak membaca Al-Quran di pondok ini kita mendapatkan pahala. Sebanyak anak sholat di tempat ini kita mendapatkan pahala. Belum lagi di saat mereka menjadi ulama. Inilah kerjaan orang-orang cerdas. Maka ayo menjadi cerdas hari ini. Jangan ragu, sisihkan rezeki Anda. Dan tidak cukup sampai di sini. Ajak orang lain. Kapan Anda mengajak orang lain, Anda mendapatkan pahala biarpun orang itu belum mengikuti ajakan Anda. Ajak sebanyak-banyaknya. Dan di saat Anda mengajak, jangan meremehkan. Mungkin kelihatan orang itu tidak, seolah-olah tidak akan membantu. Ajak saja. Silahkan sisihkan rezeki Anda langsung ke Pesantren Nurul Azhar Bank Syariah Indonesia, nomor rekening 147-666-6666 atas nama Yayasan Tabung Wakaf Umat. Dan jika terbuka hati Anda lalu Anda berderma, jangan ragu. Sertakan kode transfer 01 di akhir nominal transfer dan atau konfirmasi ke nomor 0852 6541 6060. Itu adalah nomor admin yayasan. Dan setelah itu, setelah Anda berderma, puji syukur, bersyukurlah kepada Allah karena Allah telah memilih Anda untuk bisa berjuang. Nuhibbukum fillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecuali jika dia isim itu cirinya tanwin al-jar dan nida musnad ilai dan idhafah itulah ciri-cirinya. Fi'il itu cirinya awalnya qad sin sawfa ta'nis sakinah itulah cirinya tanwin al-jarni dan musnad ilai dan idhafah itulah cirinya. Isim kata benda, isim kata benda qad sin sawfa dan dan sakinah itulah cirinya. Fi'il kata kerja, fi'il kata kerja bikali rubah min fi'an wa tahatta min fi'an wa tahatta bidengan ka seperti limil li arba betapa banyak ilaka ala atas min dari fi di dalam min dari fi di dalam andari wademi tademi hatta sehingga wademi tademi hatta sehingga tademi hatta sehingga alam al dhamir isyarah mausul dan
itulah macamnya isim ma'rifat namanya. Isim huwa huma hum shalala hiya huma hunna wa anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu lahu lahuma lahum laha lahuma lahunna wa laka lakuma la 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 laki lakuma lakunna lilana hadha hadhani hadhihi hattani dhalika dhanika tilka tanika hadha hadhani hadhihi hattani dhalika dhanika ha ulla ullai ulaika ulla ha ulla ullai ulla dhalika dhalikum dhalikum tilka tilkum tilkun ulaika. Mari kita semua mengaji alladzi alladhani alladhina alladzi alladhani alladhina allati alla imaman allati alatani allati alla isim mausal tak bisa bermakna kecuali ada ai dan sila. Alladzi alladhani alladina allati allati alla imaman. Isim itu dua jenisnya, satu mudzakkar. Mudzakkar artinya laki, laki muannas artinya perempuan. Mudzakkar mu'annas artinya perempuan. Mu'annas itu cirinya tiga. Satu akhirnya tak marbutah, dua akhirnya alif maksurah, tiga alif mamdudah. Itulah ciri mu'annas, itulah ciri mu'annas. Satu-satu isim, dua-dua isim das, tiga-tiga isim jamak mudzakkar. Jamak mudzakkar lelaki banyak, akhirnya jamak muannas akhirnya atun. Muslimuna muslim muslimatun mu'minuna mu'minatun. Isim mabni empat macamnya, dhamir isyarah mausul istifham. Isim mabni empat macamnya, dhamir isyarah istifham. Fi'il itu kata kerja, fi'il madi telah bekerja, fi'il mudhari fi'il aman jakanlah huwa fa'ala huma fa'ala fa'aluhiya fa'alatahunna fa'alna anda fa'alta andum fa'altum andum andi fa'aldi andi anduma fa'altuma andunna fa'altunna
Ana fa'altu, nahnu fa'alna. Ana fa'altu, fa'alna, fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, fa'alata, fa'alna, fa'alta, fa'alduma, dom, fa'alti, fa'alduma, fa'altunna, fa'altu, alnya, fa'altu, nah, fa'altu. Nah, oke adik-adik, kita lanjutkan pelajaran kita. Kita sampai tasrif fi'il mazid halaman 91. Saya baca, tirukan saya. Al-babul hadi asyar, baca. Al-babul tasriful fi'lil mazid ala wazni fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Ala wazni fa'ala. Tasrif wazan fi'il mazid wazan fa'ala yufa'ilu taf'ilan dengan tambahan tasydid. Dia biasanya bermakna ta'diyah atau mekan awalan akhiran an. Contohnya apa? Contohnya nazala artinya turun. Kalau diikutkan wazan fa'ala menjadi apa? Nazala artinya menurunkan. Fahim dong? Fariha artinya bahagia. Kalau diikutkan wazan fa'ala menjadi membahagiakan. Kalau haruma artinya haram. Kalau diikutkan wazan fa'ala menjadi harama artinya mengharamkan. Gitu ya. Baik, sekarang saya baca pelan-pelan. Tirukan saya. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan mufa'alan. Tuduh tiga. Ulangi. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan mufa'alan. Fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun. Fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun. Fa'illa tufa'il mufa'alun mufa'alun. Baca. Fa'illa tufa'il. Ulangi sama-sama. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan mufa'alan. Fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun. Fa'illa tufa'il mufa'alun. Sama-sama. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan mufa'alan. Fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun. Fa'illa tufa'il. Coba nazzala. Nazzala yunazzilu tanzilan munazzalan fahuwa munazzal wa dhaka munazzalun. Nazzil la tunazzil munazzalun. Farraha farraha mufarrahan fahuwa mufarrihun wa dhaka mufarrahun. Farrih la tufarrih mufarrahun. Oke, harrama harrama yuharrimu tahriman muharram fahuwa muharrimun wa dhaka muharramun. Harrim la tuharrim. Baik, oke, tadi diulang-ulang ya. Nah, hafalan satu-satu, maju gitu ya. Dengerin ya. Tapi ada metode, tak usah ngapal. Bahasa Arab nggak bisa nggak ngapal. Kosakata nggak dihafal gimana mau bisa? Iya kan? Tadi bukan masalah rumus. Paham dum? Ada metode ngafal Quran, nggak usah menghafal pakai rumus. Gimana cerita? Ya. Baik. Saya lakukan, dengerin saya.
fa'ala yufa'ilu taf'ilan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun fa'il la tufa'il mufa'alun mufa'alun fa'il la tufa'il mufa'alun mufa'alun. Kita baca fa'ala yufa'ilu taf'ilan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun fa'il la tufa'il mufa'alun la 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 fa'il la tufa'il mufa'alun. Nazala baca nazala yunazzilu tanzilan munazzalan fahuwa munazzilun wa dhaka munazzalun nazzil la tunazzil munazzalun munazzalun nazzil لا تنزل منزل زال فعل في الماضي يفعل في تفعيلا مصدر غير ميم مفعلا مصدر ميم فهو اسم مفعل اسم فاعل والذكاء اسم إشارة مفعل اسم فاعل فعل أعمال لا تفاعل فعل نهي مفعل اسم زمن مكان مفعل. Oke, sekarang tasrif lughawinya. Fa'ala fa'ala fa'alu. Oke, saya baca nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi. Baca nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan. Nazzala adalah fi'il mazid mengikuti wazan fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Baca nazzala adalah fi'il mazid mengikuti wazan. Nazzala mengandung dhamir apa? Kalau saya ganti anda, kalau saya ganti andom, kalau saya ganti ande, kalau saya ganti hiya, kalau ana tudana to kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab. Baca kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha adab. Baddalna kasih ketenangan. Badalna adalah fi'il mazid mengikuti wazan fa'ala taf'ilan. Badalna mengandung dhamir apa? Nahnu kalau saya ganti andi, kalau saya ganti ana, kalau andom 100. Adzana mu'adzinun ayyatuhal 'iru innakum lasariqun. Baca adzana kasih keterangan 1, 2, 3. Oke, kira-kira adzana fi'il madhi mudhari' atau amr? Adzana fi'il madhi mengandung dhamir apa? Oke, sekarang fi'il amarnya.
fa'il, fa'ila, fa'ilu, fa'ili, fa'ila, fa'ilna. Baca fa'il, fa'ila, fa'ilu, fa'ili, fa'ila. Sabbih, baca sabbih, sabbiha, sabbihu, sabbihi, sabbiha. Nawwir, nawwir, nawwira, nawwiru, nawwiri, nawwira, nawwirna. Allim, علم علم علموا علمي علما. فعل نهي لا تفاعل لا تفاعل لا تفاعل لا تفاعل لا تفاعل لا تفاعل. لا تسبح لا تسبح لا تسبح لا لا تسبح لا تسبح لا تسبح. لا تنوّر لا تنوّر لا تنوّرا لا تنوّري لا تنوّري لا تنوّرا. لا تعلم لا تعلم لا تعلم لا تعلم لا تعلمي لا تعلما. Gitu ya, satu-satu. Nah, sambil dihafalkan fi'il madinya, fi'il mudhari'nya, sama fi'il amrnya. Selanjutnya adalah wazan af'ala yuf'ilu, halaman 96. Saya baca ya. Al-babu tsani asyar, baca al-babus tasriful fi'lil mazidi ala wazni af'ala yuf'ilu if'alan ala wazni af'ala yuf'ilu. Ya, jadi wazan af'ala yuf'ilu if'alan maknanya untuk takdiyah juga, sama seperti di depan, yaitu wazan fa'ala meawali al, diawali al, diakhiri an. Contohnya nazala artinya turun, kalau diikutkan wazan af'ala menjadi apa? Anzala artinya menurunkan. Karuma artinya mulia, diikutkan wazan af'ala menjadi apa? Akrama artinya memul. Ya kan, saya baca tasrifnya langsung. Af'ala, af'ala yuf'ilu if'alan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun. Salah ya? Keliru, kok lari ke situ. Af'ala yuf'ilu if'alan muf'alan fahuwa muf'ilun wa dhaka af'il la tuf'il muf'alun la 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 af'il lol muf'alun anzalah yunzilu inzalan munzalan fahuwa wa dhaka anzil la tunzil munzalun munzalun anzil la tunzil munzalun. Lon af'ala fi'il madhi yuf'ilu fi'il mudhari if'alan masdar ghairu muf'alan masdar fahuwa isim dhamir muf'ilul isim fa'il wadaka isim isyara muf'alun af'il fi'il amal laddu fil fi'il la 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 muf'alun isim zaman maka muf'alun. Gitu ya. Halaman 97 baca seperti tadi satu-satu sampai tuntas bacanya. Begitu pula halaman setelahnya
Sekarang kita bahas wazan fa'ala yufa'ilu. Ini cuma saya baca bagaimana kita membaca atau menghafalkan. Al-babu salis ashar tasriful fi'lil mazidi ala wazni fa'ala yufa'ilu mufa'alatan. Dia biasanya bermakna musyarakah atau saling. Wa huwa ay yaf'ala ahadun ma yaf'aluhu al-akharu hatta yakuna kullu wahidin minhuma fa'ilan wa maf'ulan. Jadi satu pekerjaan dilakukan dua orang atau lebih. Daraba memukul, diikutkan wazan fa'ala menjadi daraba, artinya saling. Fa'ala yufa'ilu. Ayo langsung gimana? Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa mufa'alatan. Diulang dua kali ya. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa mufa'alatan. Fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun. Fa'il la tufa'il mufa'alun mufa'alun lamasa yulamisu mulamasatan wa mulamasatan. Fahuwa mulamisun wa dhaka mulamasun. Lamis la tulamis mulamasun mulamasun. Daraba yudaribu mudarabatan wa mudarabatan. Fahuwa mudaribun wa dhaka mudarabun. Darib la tudarib mudarabun mudarabun. Oke, sekarang buka jilid 2. La yatafa'alu. Saya baca tudukan saya. Al-babul awwalu tasriful fi'lil mazidi ala wazni tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Tasrif fi'il mazid wazan tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Baca. Tasrif fi'il mazid wazan. Taib, adik-adik, tasrif fi'il mazid wazan tafa'ala biasanya dia bermakna musyarakah, sama dengan wazan fa'ala. Contohnya daraba memukul, diikutkan wazan tafa'ala menjadi apa? Tadaraba, artinya saling memukul. Qatala memukul. Tapi kalau taqatala artinya kok memukul? Qatala membunuh. Ya. Diikutkan wazan tafa'ala menjadi apa? Taqah, saling bunuh-bunuhan. Al-Quran itu banyak dipahami salah oleh orang-orang. Quran itu katanya senangnya bunuh orang. Enggak. Qatala itu artinya saling bunuh. Maksudnya perang ya. Ya, faqatilu kan, faqatilu perang itu antara dua pihak. Baik, saya baca ya, dengerin. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan wa mutafa'alan fahuwa mutafa'inun wa dhaka mutafa'alun. Tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Indung-indung hatiku bingung lihat si Ucok pakai kerudung. Gitu ya. Nah, biar enak. Tafa'ala 1 2 3. Tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan wa mutafa'alan fahuwa mutafa'inun wa dhaka
متفاعل تفاعل لا تتفاعل متفاعل متفاعل تفاعل لا تتفاعل متفاعل تصالح يتصالح تصالحا ومتصالحا فهو متصالح وذاك متصالح تصالح لا تتصالح متصالح متصالح فهو لا حول تنازع تنازعا ومتنا أن فهو متنا وذاك متنا أن تنازع لا تتنازع متنا متنازع تنازع لا تتنازع متنازع تفاعل في الماضي يتفاعل في المضارع تفاعلا مصدر غير من متفاعلا مصدر من فهو اسم ضمير متفاعل اسم فاعل وذاك اسم إشارة متفاعل فاعل لا تتفاعل متفاعل اسم زمن مكان mutafa'alun. Sekarang wazan tafa'ala halaman 6. Saya baca tafa'ala tafa'alu tafa'ulan wa mutafa'alan fahuwa mutafa'ilun wa dhaka mutafa'alun tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Baca sama-sama 1, 2, 3. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan wa mutafa'alan fahuwa mutafa'ilun wa dhaka tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun tafa'ala tatafa'al mutafa'al. Dengan keterangannya tafa'ala fi'il madhi yatafa'alu fi'il mudhari tafa'ulan masdar ghairu mim mutafa'alan masdar mim fahuwa isim dhamir mutafa'ilun isim fa'il wa dhaka isim isyarah mutafa'al isim maf'ul tafa'al fi'il nahi fi'il nahi mutafa'alun isim zaman makan mutafa'alun. Sekarang wazan ifta'ala halaman 12. Ifta'ala yafta'ilu ifti'alan wa mufta'alan fahuwa mufta'ilun wa daka. Ulangi dari awal sama-sama 1, 2, 3. Ifta'ala yafta'ilu ifti'alan wa mufta'alan lan fahuwa
إلون وذاك مفتعل افتائل لا تفتائل مفتعل مفتعل افتائل لا تف مفتعل آل افتعل في الماء يفتعل في المضارع افتعال المصدر غير من مفتعلا فهو اسم ضمير مفتعل اسم فاعل وذاك اسم إشارة مفتعل افتائل في الأعمال لا تفتائل في النهي مفتعل اسم زمن مكان مفتعل. Sekarang wazan infa'ala halaman 18. Kita baca sama-sama. 1, 2, 3. Infa'ala yanfa'ilu infi'alan wa munfa'alan fahuwa munfa'ilun wa dhaka infa'ilatan munfa'alun munfa'alun infa'ilatan munfa'alun alun على في الماضي ينفعل في المضارع انفعال المصدر غير من منفعل مصدر من فهو اسم ضمير منفعل اسم فاعل وذاك اسم إشارة منفعل الفاعل في الأعمال لا تنفعل منفعل اسم زمن مكان منفعل. Sekarang wazan istaf'ala halaman 24. Oke, kita baca sama-sama. Istaf'ala yastaf'ilu istif'alan wa mustaf'alan fahuwa ilun wa dhaka alun لا تستفعل مستفعل استفعل فعل يستفعل فعل مضارع مصدر غير من مستفعلا مصدر من فهو اسم ضمير مستفعل اسم وذاك اسم إشارة مستفعل استفعل في الأعمال لا تستفعل في النهي مستفعل اسم زمن مكان مستفعل اسم زمن مكان. Buka halaman 29. Sekarang kita pelajari mustaqat. Apa itu mustaqat? Yaitu isim yang dibentuk dari kata lain. Isim fa'il, isim maf'ul, isim zaman, isim makan, sifat musyabbaha, isim alat, itu namanya mustaqat. Mustaq itu artinya diambil. Dari apa? Dari kata lain. Contohnya fa'ilun dari fi'il fa'alah. Maf'ulun dari fi'il fa'alah. Dharibun dari fi'il dharabah. Madrubun dari fi'il dharabah.
Itu namanya mushtaqat. Lah mustaqat di sini pertama ada isim fa'il, contohnya fa'ilun, katibun. Katibun asal katanya apa? Isim maf'ul, maktubun asal katanya apa? Ada apa? Sifat musyabbaha hasanun asal katanya? Hasuna. Tawilun asal katanya? Tala yatulu. Taib. Maulidun asal katanya? Walada. Mabribun asal katanya? Daraba. Isim makan. Majlisun artinya majlisun asal katanya? Ma'ridun. Arada. Isim alat miftahun asal katanya? Kalau mibrabun. Nah, itu alat ya. Miftahun alat untuk membuka, midrabun alat untuk memukul. Oke adik-adik, sekarang buka halaman 9. 9 30. Isim fa'il isim maf'ul. Saya baca tirukan saya. Al-babus sadisu baca. Auzanul ismil fa'ili wasmil maf'uli. Auzanu ismil wazan isim fa'il dan isim maf'ul. Isim fa'il adalah pelaku sebuah pekerjaan, bermakna orang yang apa? Dharibun orang yang, nasirun orang yang, katibun orang yang, jalisun orang yang. Nah itu isim fa'il. Jadi kalau jalisun orang yang duduk, nggak usah jalisun. Orang yang duduk bahasa Arabnya apa ya? Insanun jalasa. Nggak usah insanun jalasa, tapi apa? Jalisun. Isim maf'ul adalah objek atau sesuatu yang terkenai pekerjaan bermakna yang di. Madrubun yang di. Qul mansurun yang di. Tolong maftuhun yang di. Kah. Baik, kita baca. Daribun orang yang memukul, baca. Daribun. Mabrubun yang dipukul. Nasirun orang yang menolong. Nasirun. Mansurun orang yang ditolong. Oke, sekarang bentuk-bentuk atau wazan isim fa'il dan maf'ul ada dua. Ada mujarrad, ada mazid. Kalau mujarrad, isim fa'il yang ikuti wazan fa'ilun. Kalau isim maf'ulnya maf'ulun. Nah kalau mazid tergantung wazannya. Muf'ilun, muf'alun. Ini ada 8. Karena tadi tasrifan kita ada 8. Kok ada 14 Ustaz? Enggak, kita sebutkan semua. Kita sebutkan yang populer. Wazan af'ala, if'ala, infa'ala, banyak itu. Enggak kita sebutkan karena bermakna sifat. Tasyaitona, menjadi syaiton. Enggak, kita yang ada saja ya. Nah, kalau mau itu nanti sesinya beda. Fa'ala isim fa'ilnya mufa'ilun, mufa'alun. Af'ala isim fa'il maf'ulnya muf'ilun, muf'alun. Kalau fa'ala yufa'ilu mufa'ilun, mufa'alun. Kalau tafa'ala mutafa'ilun, Kalau tafa'ala mutafa'ilun, Kalau ifta'ala infa'ala munfa'ilun, istaf'ala mustaf'ilun. Gitu ya. Oke, sekarang saya baca fi'il madhi mudhari'nya. Adik-adik baca isim fa'il maf'ulnya. Saya baca di halaman 31. Fa'ala yaf'ulu. Ulangi. Fa'ala yaf'ulu. Nasara yansuru.
Daraba yadribu. Nadhara yanduru. Fataha yaftahu. Sa'ida yas'adu. Alima ya'lamu. Alimun ma'lumun. Wada'a yada'u. Wadhi'un mawdu'un. Kataba yaktubu. Katibun. Oke, saya kasih keterangan. Satu, fa'ilun adalah isim fa'il karena mengikuti wazan fa'ilun. Baca. Fa'ilun adalah isim fa'il karena mengikuti, bermakna yang mengerjakan. Tasniyanya fa'ilani dan fa'ilaini. Tasniyanya fa'ilani dan jamaknya fa'iluna fa'ilina dan jamaknya. Coba kasih keterangan nasoro menjadi apa antum? Nah, nasoro kasih keterangan contoh ini. Nasoro nasirun jadi nasirun. Jadi lanjut halaman 32. Oh, enggak pakai mic ya. Halaman 32. Wazan fa'ala yufa'ilu. Saya baca fi'il madhi mudhari'nya, adik-adik isim fa'il isim maf'ulnya fa'ala yufa'ilu mufa'ilun. Farraha yufarrihu mufarrihun muhammadha yuhammidu muhammidun. Nawwara yunawwiru munawwirun. Oke, wazan af'ala halaman 33. Af'ala yuf'ilu. Akrama yukrimu. Mukrimun mukramun. Aslaha yuslihu. Muslihun muslahun. Ahsana yusinu. Sekarang wazan fa'ala yufa'ilu. Saya baca fa'ala yufa'ilu mufa'ilun. Salaha yusalihu musalihun musalahun. Daraba yudharibu mudharibun. Ba'ada yuba'idu muba'itun muba'adun. Awana yu'awinu mu'awinun. Kawana yukawinu mukawinun. Halaman 37. Tafa'ala tafa'ala yatafa'alu mutafa'ilun. Tasalaha yatasalahu mutasalihun. Taba'ada yataba'adu mutaba'itun. Ta'awana yata'awanu muta'awinun. Sekarang wazan tafa'ala. Tafa'ala yatafa'alu mutafa'ilun. Tabarraja yatabarraju mutabarrijun. Tatahhara yatatahharu mutatahhirun. Tawa'ada yatawa'adu mutawa'idun. Halaman 39. Ifta'ala yafta'ilu. Ijtama'a yajtami'u. Istama'a yastami'u. Wazan infa'ala halaman 40. Infa'ala yanfa'ilu. Inqasama yanqasimu. Infalaqa yanfaliqu. Oke, sekarang wazan istaf'ala. Istaf'ala yastaf'ilu mustaf'ilun. Istaghfara yastaghfiru. Istakbara yastakbiru. Sudah. Sekarang halaman 4243. Tasrifnya fi'il isim fa'il. Fa'ilun fa'ilani fa'iluna. Wa fu'alun wa fu'alun wa fa'alah. Fa'ilatun fa'ilatani fa'ilat. Fawa'ilu sigha muntahal jumu'nya. Fa'ilun mufrad. Kalau fa'ilani tas niyah. Fa'iluna
jamak mudzakkar salim. Wa fu'alun jamak taksil. Fu'alun juga jamak taksil. Fa'alatun juga jamak taksil. Fa'ilatun mufrad muannas. Fa'ilatani muannas tasniyah. Fa'ilatun jamak muannas salim. Fawa'il jamak taksir sighat muntahal jumu. Oke, dengerin saya. Fa'ilun fa'ilani fa'iluna wa fu'alun wa fu'alun wa fa'alah. Fa'ilatun fa'ilatani fa'ilas. Fawa'ilu sighat muntahal jumu'nya. Kita baca. Fa'ilun fa'ilani fa'iluna wa fu'alun wa fu'alun. Fa'ilatun fa'ilatani fa'ila. Fawailu sigha muntahal jumu'nya. Ulangi. Fa'ilun fa'ilani fa'iluna wa fu'alun wa fu'alun wa fa'alah. Fa'ilatun fa'ilatani fa'ila. Fawailu sigha muntahal jumu'nya. La la la. Halaman 45 masdar sekarang. Buka halaman 45 masdar. Al-babus sabi'u baca. Al-babus. Al-masdar adalah isim yang ketiga dari tasrif fi'il. Baca. Adalah contohnya fa'ala yaf'ulu fa'lan. Mana masdarnya? Kalau nasara yansuru nasran, mana masdarnya? Kalau qatala yaqtulu qatlan, mana masdarnya? Kalau waqa yaqi winqaqatan, mana masdarnya? Taib. Masdar adalah kata ketiga dari bentuk tasrif. Masdar ada dua, ada masdar mim, ada masdar ghairu mim. Masdar mim apa? Ada mimnya. Kalau ghairu mim, ya nggak ada mimnya, gitu aja, ya. Nggak usah didefinisikan. Masdar mim ada mimnya, ghairu mim tidak ada mimnya. Kemudian masdar ghairu mim ada dua, ada sulasi, ada mazid. Pertama namanya sama'i. Sama'i itu kita dengar dari orang Arab. Sajada yasjudu sujudan. Kok nggak sajudan Ustaz? Kan fa'ala yaf'ulu. Nggak usah protes. Ya itu bahasa mereka. Roka'a yarka'u. Ya ruku'an. Jangan diganti. Roka'a yarka'u. Roko'an. Gitu kan? Nggak usah. Roka'a yarka'u. Roko'an. Enak tenan. Ada ya'udu ududan. Ya, sampai dibuat hadis ni'matur ruku'i ba'dal akli. Apa? Nikmatnya roko'an itu ba'dal akli. Kalau orang Jawa ni'matul ududi ba'dad dahri. Dahri itu apa? Makan, dahar. Ni'matur ruku'i ba'dal akli itu hadis. Hadis apa Ustaz? Hadis maudhu'. Tapi kata orang awam, maudhu' kan hadis Ustaz. Bahaya juga. Itu hadis maudhu'. Baik. Masdar qiyasi adalah masdar yang dikiaskan dari fi'il mazid. Mesti begitu. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Wallada yuwallidu tawlidan. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Pasti. Itu namanya masdar qiyasi. La masdar sulasi adalah masdar qiyas. Ada masdar sama'i. Ada 12 apa? Bentuk. Ada 12 pola. Kalau antum menemukan lain silakan tambahkan. Jadi 10, dari 12, dari 15, jadi 20. Ini yang saya teliti, yang saya temukan. Ya, fa'lan, nasran, fi'alatan, qira'atan, fa'alatan, janabatan, fu'ulun, julusun, fi'latun, khidbatun, fu'lan, husnan. Fa'alan, talaban, fa'alan, haraman, fi'alan, qiyasan, fi'lan, ilman, fa'ilatan, nasihatan, maf'ilatan, mau'idatan. Dengerin saya.
فعلا فعالة فعلة فؤول فعلة فعلا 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 فائلة مفعلة مصدر سمائي berasal dari fi'il sulasi mujarrad. Saya ulangi, dengerin. Fa'alan fi'alatan fa'alatan fu'ulun fi'latun fu'lan fa'alan fa'alan fi'alan fi'alan fa'ilatan maf'ilatan masdar sama'i berasal dari fi'il sulasi mujarrad. Salli wa sallim daiman ala hamada. Gitu ya. Oke, baca sama-sama. Fa'alan fi'alatan fa'alatan fu'ulun fi'latun fu'lan fa'alan fa'alan fi'alan fi'alan fa'ilatan maf'ilatan masdar sama'i berasal dari fi'il sulah. Ulangi. Fa'lan fi'alatan fa'alatan fu'ulun fi'latun fu'lan fa'alan fa'alan fi'alan fi'alan fa'ilatan maf'ilatan masdar sama'i berasal dari fi'il sulasimu. Sekali lagi. Fa'alan fi'alatan fa'alatan fu'ulun fi'latun fu'lan fa'alan fa'alan fi'alan fi'alan fa'ilatan maf'ilatan masdar sama'i berasal dari fi'il sulasimu. Itu contohnya dari halaman 46, 47, 48 dibaca sendiri. 48, 49 sampai 50. Nah, sekarang kita bahas dikit masdar qiyasi. Halaman 51. Fa'ala yufa'ilu masdarnya apa? Taf'ilan. Farraha yufarrihu tafrihan. Sabbaha yusabbihu. Hanna'a yuhanni'u. Mesti begitu. Af'ala yuf'ilu if'alan. Akrama yukrimu. Aslama yuslimu. A'lana yu'linu. Terus ila akhirihi sampai halaman 54. Sekarang isim zaman, isim makan terakhir. Oh, 5 menit lagi ya. 5 menit lagi. Al-babus saminu baca. Al-bab Auzanu ismi zamani wal makani. Auzanu ismi zaman. Wazan isim zaman dan isim makan. Isim zaman itu apa? Isim yang menunjukkan waktu. Kalau makan menunjukkan tempat. Sigotnya atau masdarnya, wazannya ada dua. Wazan maf'alun sama maf'ilun. Kapan wazan maf'alun? Satu, jikalau fi'ilnya mu'tal akhir, yaitu huruf akhirnya berubah huruf ilat. Awa menjadi ma'wa, sa'a menjadi mas'a, roma menjadi marma, nawa menjadi thawa menjadi maswa. Dan jika fi'ilnya sahih akhir kemudian mudhari'nya ain fi'ilnya disukun atau di dhamma, maka mengikuti wazan maf'al. Tala ayatla'u matla', kataba yaktubu maktab, qa'ada yaq'udu maq'ad, bada'a yabda'u mabda', nahala yanhalu manhal.
Kedua adalah isim wazan maf'il. Kapan? Pertama, satu, ketika fa'ilnya misal, yaitu huruf awalnya berupa huruf wawu. Ya, berupa huruf wawu. Jika fi'ilnya misal dan lam fi'ilnya berupa huruf sahih. Wa'ada ya'idu maw'id, wada'a yada'u mawdi', walada yalidu maulid, warasa yarisu mauris. Jika fi'ilnya dan fi'ilnya sahih dan ketika mudhari' ain sukunnya ain fi'ilnya di kasrah maka wazan maf'il. Jalasa yajlisu majlis, raja'a yarji'u marji', dharaba yadribu, arada ya'ridu ma'rid, nazala yanzilu manzil. Kemudian terakhir, jika fi'ilnya tersebut adalah fi'il mazid, maka isim zaman, isim makannya mengikuti maf'ulnya atau masdar mimnya. Sama. Enggak? Nazzala yunazzilu munazzal. Sama. Jadi masdar mim, isim maf'ul, isim zaman, isim makan, makna apa namanya? Wazannya sama. Isim alat, baca sendiri. Ada pertanyaan? Tidak ada. Terima kasih. Jazakumullahu khairan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Besok bertemu di jam yang sama dan waktu yang sama. Jam 7 atau jam 8 sebenarnya? Jam 8 ya? Pekanbaru itu jam 8 ya? Jawa kan jam 7 kalau ada kegiatan. Beda, subuhnya beda ya? Nah, subuhnya beda. Hampir jam 5 subuh tadi itu ya? Kalau di Jawa udah terang benderang itu. Saya kira cukup ya. Cukup. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Al-Fatihah. Silakan saya kembalikan ke panitia.